Республикӑра патшалӑх тата муниципалитет тытӑмӗнче ӗҫлекен чи лайӑх служащисене чысларӗҫ. Хӑйсен ӗҫӗсене конкурса 31 ҫын тӑратнӑ. Ҫӗнтерӳҫӗсен ячӗсене Диана Иванова пӗлет. Конкурс республикӑри влаҫ органӗсен тата ведомствӑсен ӗҫ пахалӑхӗпе сумне ӳстерме тивӗҫ. Тӳресем патшалӑх служащисен 8, муниципалитетра ӗҫлекенсен 23 проектне хак панӑ. Тупӑшӑва хутшӑнакансем ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх тытӑмӗнчи информацие пӗр ҫӗре пухассипе, социаллӑ центрсене ҫӗнетессипе, искусствӑлла интеллектпа усӑ курассипе ҫыхӑннӑ ыйтусене ҫутатнӑ. Ҫавӑн пекех ял-хула тӑрӑхӗсене тирпей-илем кӗртес, хӑтлӑлатас пирки те ҫырнӑ. Етӗрне тӑрӑхӗн администрацийӗнчи пай пуҫлӑхӗн ҫумӗ Ольга Васильева «Чи лайӑх наставник» номинацире иккӗмӗш вырӑн йышӑнчӗ. Унӑн проекчӗ муниципаллӑ службӑра вӗренӳ ӗҫне аталантарассипе ҫыхӑннӑ. Ҫак конкурса хутшӑнни вӑл чи малтанах хама питӗ лайӑх тесе шутлатӑп. Мӗншӗн тесессӗн эп ҫак конкурсра хутшӑнса ытти округсенче наставничество майӗпе хутшӑннӑ хайпе ытти округсенче ҫак наставничество енӗ мӗнлерех аталаннине пӗлтӗм. Вӗсен ырӑ енӗсене хамӑр патра та аталантаратпӑр тесе шутлатпӑр. Иккӗмӗш вырӑн йышӑнни вӑл маншӑн питӗ лайӑх темелле. Эп уншӑн питӗ хӗпӗртерӗм. Мӗншӗн тесессӗн хутшӑннӑ чух эп шутламан та вырӑн йышӑнатӑп тесе. Малалла хутшӑнас шухӑшсем пур. Мӗншӗн тесен халь кӑҫал эп хутшӑнса куртӑм. Мӗнлерех йӗркеленӗ, мӗнле калаҫмалла, мӗнле хуна тытмалла, мӗнле проект ӗҫӗсем пур кунта. Ҫавӑншӑн хама валли опыт пухрӑм темелле. Ҫавӑншӑн май пулсассӑн малалла та хутшӑнас кӑмӑлсем пур. Етӗрне тӑрӑхӗнчен ҫитнӗ Евгений Садиков вара территори уйрӑмӗн чи лайӑх муниципаллӑ служащийӗ ҫӗнӗ номинацире ҫӗнтерӳҫӗ ята тивӗҫрӗ. Эпӗ хам питӗ савӑнатӑп ҫӗнтернӗ ятпа. Шутламанччӗ малтан ҫӗнтереп тесе. Конкурс пуҫланнӑ чухне питӗ пӑшӑрханапчӗ. 13 кандидат пулса унта ун чухне. Кашни хӑйӗн проектпала выступать туса калаҫрӗ, защищать турӗ. Хамӑр патра эпир социально-культурный центр наци проекчӗпе хӳтӗлерӗмӗр 2019 ҫулта. Кайран пӗлтӗр сывлӑх сывлӑхӗпе наци проекчӗпе офис врача общей практики хута ятӑмӑр. Пирӗн Етӗрне тӑрӑхӗнче, район тӑрӑхӗнче урӑх унашкал поселени ҫук теме те пулать. Туса пултартӑмӑр пир ҫавна. Хамӑр патра халь тата ҫӗнӗ стадионсен, икӗ стадион, искусственный газонпала тепӗр ҫул йӗркелесшӗн. Конкурса хутшӑнакансем валли тӗрлӗ ӗҫ-пуҫ йӗркелеҫҫӗ. Хальхинче вӗсем аналитикӑллӑ эссе ҫырма вӗрентекен ӑсталӑх сехетне, тӗрлӗ тренингсене хутшӑннӑ. «Россия – страна возможностей» платформӑра йӗркеленӗ тест ыйтӑвӗсене те хуравланӑ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Диана Иванова, Игорь Зверев.